Que la lluvia que caiga sea de siempre muchas bendiciones. Que la paz te llegue al corazón siempre. Nunca te deje vencer por los malos pensamientos. Siempre crece, lucha y fórzate mentalmente para que la vida te dé mucha paz, amor, respeto, consideración con las demás personas, amor propio, estabilidad económica y una buena razón para seguir luchando por todo, cada día, cada hora, cada minuto. La vida es solo una, disfrútala al máximo, que todo el que disfruta la vida siempre recogerá mucha bendición. Paz a tu alma, respeto.